Ay, do. Okay, this is it. Bakbakan na to dire sa Estaca Minolos, Barili, Cebu. Team Cebu City versus Team Dumanhog. Team Dumanhog, Nonil, Orly, Jeffrey kontra sa team sa Cebu City, Sadam, Kulapo, Jobert. Okay, game 1 of the best of 3. Okay, this bakbakan event is sponsored by Richel Escoltos, organized by Boss Robot and the Riyadh Casinillo Promotion. Dara dire ato sponsor dayo, dara ato sponsor des kilid si Ma'am Richel Escoltos. Okay, let's go na. Okay, bola sa team Dumanhog. Servisyo Jeffrey, Kulapog, Lobo, Baby Orly. Anemic shot, side out. O bola sa team Cebu City, servisyo ni Kulapo. Puin. O no, 0. Okay ni Parados. Orly, Lobo, Jobert. Corner shot, answer by Baby Orly. Kulapo, Milatos, gisagang ni Nonel. Jobert. Lah Nonel, Lobo lang gyapon. Pikang Sadam. Give hapla sa Baby Orly, muntik na. Grabe agahi atiraha. Side out. 1-0 mga igan, bola sa team Dumanhog. Dumanhog. Game 1 of the best of 3 niya. Service Nonel. Kulapo. Baby Orly firing, answered by Idol Jobert Marcinas. Gitukmuran, linaw. Sadam forever breaks the game. Side out, bola sa team Cebu City. Happy birthday dia ni Jeffrey Bartiana. O ni atong oy, Boss Clubby. Happy birthday sa ni Butod. O team Badjan. Jobert may kamang gipabutahan ni the birthday boy. Ay, good item. Delivered by Kulapo. Bansky, atong amigo Bansky des kilid. Boss Rolly, kalma haroy. Mura nagnaas ko ano, iyang supa. Shout out sa di Abagat. Shout out ni Consuelo Ay, Lubo. Jobert, overhead. Baby, hala, bikila. Side out. Asa score na to? Shout out sa ni Makoy. Tara. Makoy Yamyamin. Gabunada. Grabe bunala Kulapo. Why pasensya Kulapo. 1-0 mga igan, 1-0. Pabor sa team Cebu City sa atong game 1. Okay ni Parados. Servisyo Kulapo is the best. Jeffrey, lubuha. Bang! Baby Orly. Gisagang Sadam. Para Lobo. Kulapo, ay. Dunil on the attack. Pumasok. Side out. Shout out ni Boss Impan. Inatinda sa tubakbakan dire. Servisyo Nonel. 1-0. Sadam. Nonel. Basa kay Idol Jobert. Out ball, milapas ang tira. Ono igualis sa atong game 1. Shout out ni Boss Caster. Inatinda sa itong bakbakan rin. Og ni Kapitan. Dara Kapitan na. Kap! Kaway naman dyan. Ono igualis mga igan. Bola sa team Cebu City. Servisyo Mr. Explosive, Jobert Marcinas. Labay na. Point. 2-1. Shout out sa ni The Drunken Master Dodong Rimon Sukayre. Wala ka bit agridos. La Lobo. Bang! Pabutang sa ni Kulapo. La
Binunalay na. Dapay. Sakita to. Out ball, out ball. 2-1 mga iga na to skor. 2-1. 2-1. Bola sa team Dumanhog. Kini para Iguales. Jobert. Out ball ang tira. Iguales 2 na. Servisyo Bebe Orle again. Bebe Orle 3 at combination. Kula po Milatos. Netbag. 3-2 na, 3-2. Cepat. 3-2 mga igan, 3-2. Capa ko no, capa. Jobert. Buen, 4-2. Kini para 5 sa team Dumanhog. Jobert, Nonel. Jobert again. La! Good item. Bright ang idol Jobert Marcinas ay. Kanindot sa plastada. Perfect. 4. Kini para 3 sa team Cebu City. Jobert. Gikamang. Gibalikan. Hawan pas kang manang. 4-3. Kini para Iguales. Wa kakuha sa overhead. 4 Iguales. Servisyo sa Forever, the game breaker. Lobo. Pop up. Kulapo. Lami ay Pictus Kulapo. 5-4, milabaw na ang team Cebu City. Kini para size, para change court. Jobert. Kulapo. Tara. Latus kay Latus. Side out. Change court. Size 4 mga igan. 2-point lead in favor of team Cebu City sa atong game 1. This game is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricel Anthony Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap, mapalitan ninyo sa Poblasyon Karkar diha sa Maricel Anthony Store ang Arnoco Ono Disco Mobile. Basta disco ay mo duha-duha og kontak sa Arnoco Ono Disco Mobile. Buto-buto ang inyong dughan sa makusog abaho. Nonil. Overhead, sagang pa. Nel. Pangupot. Tuara. Iyay. Kuha pa. Out ball. Shout out ni Bagat. Bagat. Ang batang way laban. Ay, tara. Hala ka diha. Shout out sa ni Iskirihi Boy. Ni Idol Jeffrey diha. Tara. Gilgigara. Kuya ka dag orasyon na. Pila na to Iskirihi. Bola sa team Cebu City Servisyo Sadam. Nako, may oplok. Point. 9-4. Pila na? City 4. Kamang. Sadam firing. Susan Roses. Malia Puentes. Gis 4 na. Gis 4. Anim na puntos ang lamang sa team Cebu City. Servisyo Sadam Forever. Agay. Galuyas Nonel. 11-4. 4 na win na ang team Cebu City sa atong game 1. Kini para daog sa game 1. Jeffrey. Wala po. Bebe Orle. Aplas. Buyok kay ni Bukal na. Kana. Jeffrey. Hala, taga ka na sad. Kamang Nonil. Latos ni Kulapo, may awas. 11-4 mga ikan na, 11-4. Pabor sa team Cebu City. Para daog ng team Cebu City. Kini para 5 ni sa team Dumanhog. Point!
5-11. 5-11 kini para size. Kulapo. Bang! Net bag. 5-11 mga igan kini para daog. Another chance of Team Cebu City. Robert Nonel. Ge. Out ball. Side out. Service Nonel. Para size ni. Nonel. Hala. Kuara na mugha na. Aplas ang bibirli. Ah! Inside. Size 11. Size 11 kini para City. Wala po. Bang, gibigyag malakas ni Jeffrey. Nonel, Gilobo. Ay, klaw ma to. Abdan pa, diri pikas. Bang. Ana, giwatis-watas na. Ay, ni Boss Bibi Urli. Awas. Oh, third chance para sa Team Cebu City. Tok mo di sa dam. To dariskyo si Baby Orle. Jeffrey, Baby Orle. Out ball, may daog na ang Team Cebu City sa tong game 1. Coming up next mga igan atong game 2.